Réparation par choc pour 0 €. De tout dans mon garage. On vend aussi des bagnoles à tous les budgets, toutes goûts d'occasion. On change les disques et les plaquettes de frein. On fait le polish et on lave à la main. Ramène ta caisse et on s'occupe de tout. C'est un truc de fou. Tout passe au garage. On fait la vidange. Le service complet. Y aura pas de coup duro. La bagnole elle a quel âge? Combien de kilométrage? Du bruit au démarrage. Là ça sent le coup duro. Balance-moi la clé des vis. Mets la bagnole sur le lit. On va changer la coulasse. Je pense qu'il y aura un coup dur. Ou bien tout